m'appelle Sullivan. J'ai 5 ans et déjà le monde me glisse des mains. On m'annonce un cancer, je pige rien. Je crois que c'est un rhume. Ça passera demain. Puis maman rentre avec un sein en moins, un choc, un stress, mais je me dis ça va. Tout ira bien. Je suis qu'un enfant. Je me force à sourire, mais au fond je commence à me faire des souvenirs. À 7 ans, c'est ma maison qui se casse, toi qui s'effondre, souvenirs qui s'effacent. Je pars chez mamie. Nouvelle école, autre décor. Je laisse mon meilleur ami et ça, c'est beaucoup plus fort. Je le reverrai jamais, un bout de moi s'éteint, mais faut avancer, alors change de chemin. Nouvel appart, nouveau visage, mais maman va mal. Encore un passage. Elle repart à l'hosto, moi je suis perdu, on me dit rien, mais je vois qu'elle revient vaincue, fatiguée, pâle, abîmée. Alors je commence à cuisiner, juste pour l'aider. À 8 ans, veille de Noël, c'est le drame. Elle hurle de douleur, un cri qui fane, j'appelle les secours avec mon frère et je cours m'enfermer. Dans ma propre galère, je me bouche les oreilles, je veux pas entendre, je me dis réveille-toi, j'essaie d'attendre. Mais c'est réel, trop réel pour mon âge. Et ça me laisse un vide, un putain de carnage. On me dit qu'elle va mieux, qu'elle va rentrer, qu'elle était juste trop fatiguée, mais les semaines passent et elle reste couchée. Un jour elle sort pour souffler, juste pour fêter, puis elle repart, encore à l'hôpital. Cette fois, je suis chez mon père, loin du mal, mon éduc vient me chercher, il me dit rien, et je ressens un frisson, je comprends que c'est pas rien. Dans la chambre, maman me fixe et me dit que cette fois, elle va quitter la piste, qu'elle ne peut pas être sauvée, que je dois choisir où je veux vivre quand elle va partir. Mon cœur s'arrête, mes larmes coulent, j'ai l'impression qu'on m'arrache la foule. Je choisis mon père, je me ferme, je dérape, mais la suite me givre. On m'envoie en Espagne, loin d'elle, alors que ses jours sont comptés, c'est cruel, ma sœur me rappelle, je reviens en France, je la retrouve dans un genre de silence. Elle dort tout le temps, comme absente, je me pose près d'elle, promesse frissonnante. Maman, je te jure, je vais réussir, maman. J'aurai mon brevet, je vais pas fuir. Maman, je vais pas fuir, je te le promets. Mon anniv arrive, je prie qu'elle reste encore un jour. Le temps me teste. On passe la journée, elle dort encore. Et je pars en pensant la revoir au matin. D'accord, mais le téléphone sonne, ma sœur décroche, plus personne. Elle raccroche, le regard brisé et nous dit c'est fini. Maman s'est envolée. Je suis resté là, figé, sans voix. C'est plus tard que j'ai pleuré pour la première fois. J'ai compris que j'allais devoir vivre sans lui, sans lumière, sans repère, sans elle, putain, sans ma mère. C'est comme si elle m'avait dit maintenant sois fort. Pour survivre, il faut grandir petit. Alors je me forge une armure. J'avance, même avec la peur. Une embrouille éclate chez mon père, alors je déménage. Encore un hiver chez ma sœur, nouveau foyer. C'est là que je commence à respirer. Je rentre au collège. Les années défilent. Le brevet semble loin, mais tout file. Je suis en 3e, j'ai tout donné. Oral, Pix, brevet blanc, j'ai rien laissé. Et aujourd'hui, je sais même pas si je l'ai eu, mais maman, ce que je veux, c'est que t'aies tout vu. J'ai écrit un livre. J'ai tenu 5 hivers, alors laisse-moi juste lever mon verre. Alors à toi, maman. À ta force.
à ton combat, à ton regard. Car rien n'est immortel dans ce putain d'univers. Mais toi, t'es gravé à jamais dans ma mémoire.